hoff beth amdan Cymru a'i diwylliant yw golygfeydd arbennig sydd jyst tu allan y drws, ac y pobl Cymraeg a'i hanes yr iaith a wlad. Mae dathlu diwylliant Cymraeg yn bwysig iawn i mi oherwydd mae ganddon ni yma yng Nghymru lawer iawn o draddodiadau i gymryd mantais ohonyn. Hi, I'm Will Jones, the HE Students' Union President at Grŵp Llandrillo Menai. I believe that Welsh culture is very important. This is influenced by music, language, sports, media, arts and politics. Dathlwch ein diwylliant Cymraeg.